اللهم نسألك خير كله ونعوذ بك من شر عاجله يا ابن آدم. اللهم احفظنا من جميع البلاء والأمراض والآفات، وافتح لنا كل خير. اللهم نسألك ما سألك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان، أنت المستعان، أنت المستعان، وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ya Allah, wende mfaume, mwanamke mwenye baraka ushindzi, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, wende mfaume, wende uwo, wamlekeze ze haki zahe, ya Allah. Ya Allah, wende mfaume, kapvatsi mfaume tsondawe, wende utemeke yawo, we mwenye hukuma, ye hukumu ulegeze haki ya mwenye baraka, ya Rabbal Alamin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وقرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا أرحم المساكين. أجب دعاءنا يا رب العالمين، أجب دعاءنا يا رب من فضل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bwana guverneri mzamani wahe lisiwa la Ngazidja, madhwamana mbali na mbali mlio pvanu, randzi madéputé, udja maconseillers, udja wandzishi jimla wa ze parti mbali na mbali, udja wazee wahatru, makaimu wahe midji yahe Ngazidja yahatru, mafundi watru, mazuki wangu, wanama, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Karitsi wadjeni umkotsi wa leo unu, ena mndru ngwelewa ukaya yo kawaida, wakati Mnyezi Mungu yariwafikisha rawaswili ne mdjeni mtukufu wa Ramadhani, si hondana ha bushiriana, ha ubesheana umono wa idi, ha uomba ndjema, na ufikiri, na uona eze faliki ezidjao. Izo nde mana ikao ne tasila leo linu, ngaridjihundrao emadhwamana mbali na mbali, emareprésentants wahe mabavu yahe Ngazidja mbali ne Komori, rihondrana pvwadzima, ha hudja ripvehe omhono wa idi wahe raisi wahatru, Mwinyi Baraka wa Said Soilihi, Mngu yadjo mletsiza omuri, yambeze dhwamana zahe ntsi inu, yaendjeze odjumwa izo ikao ndo yafanya, neze faliki, neze fikira nkali ikao ndo yalo nizo. Haizo, ho wakati, nele djoto, karina uruhusu rikaye wale, ngadjo ndjia harumwa ye barnamaji mshindzi, ngamdjo para e mwanama al-Ustadh Mohamed Musa, yadje yarinike aya za Qur'an, falyatafadhal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Shukran. Unatsailiye kesi, adinufaishe e Qur'ani tukufu. Awendelea tewe tukufu. Tsi Tsizamba ukaya ntsina wakati wo ufanya matalazuzo wakati, ngarindjiyao harumwa ye barnamaji, hama nde namna razamba ukaya ridja pvanu ripvehe mhono wa idi, haizo ye mwandzishi jimla wahe parti RDCE, ngudjo wakili ne tengwe lilio pvanu, ha upveha omhono wa idi, hosoni mwe gouverneur wahatru, raisi wahatru, raisi wahe Komori maudu, insha Allah, ili ha uriwakili si rilo pvanu, nano wandru ikao kwadjashinda wawaswili pvanu. Monsieur le SG, فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، watukufu, gouverneur mzamani, raisi wa leo na maudu, raisi wahe RDCE, raisi wahe daula, maudu, insha Allah. Watukufu wanashama wa RDCE, watukufu washangirizi wa RDCE, Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. He isimu yahe bureau exécutif yahe RDCE, he isimu yahe wanashama kamili wa RDCE, he isimu yaho washangirizi jimla wa RDCE, he isimu yaho wazee wahatru manotable wahe Komori, he isimu yahe Wakomori kamili, ngamrongoo ye fursa inu, hama nde heli zambishiha pvanu, nitekeleze omhono wa idi mubaraka usoni mwa mtukufu Mwinyi Baraka Said Soilihi, raisi maudu wahe ntsi inu. Na uomba dua ho handza he Rabbil Alamina, ike omhono wa idi unu wahe idi ya mwahani hama nda inu, riutekeleze be salama usoni mwa Mwinyi Baraka Said Soilihi. Amin. Renge, hama nde heli nahamba, tsina ukamle, hama nde heli za sawa, sha ngamombo Mungu, ho handza he Rabbil Alamina, ike endi inu iribeliye marunda mema, rike rifanya ibada yarengwa, Mnyezi Mungu yarehentsi na mo, ridje riswali idi zindji, hama nda zinu, Mungu aritsanganye pvadzima, hama nde heli aya Kur'ani yaonesa pvanu, ukana ritsitsambaliyane sha narike pvadzima, ridje rishangiriye Mwinyi Baraka Said Soilihi, rimwaswilishe hamo raisi wahe daula. Nge hatimizi, ngamombo Mnyezi Mungu, Mungu yarehentsi na mo, ha nkado ya saa, ridje rike pvadzima, rifurahi pvadzima, harumwa idi hama nda zinu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji, mwandzishi jimla wa RDCE. Emakati yanu, ngamdjo henda naishiliya message makhsus, ikao ramba unu mhono wa idi, sha eye upvehono. Ye mndru upveho, iyo message yapvesheyao Komori kamili, idhani iyo message ipveshewao e nation. Emakati yanu ngamdjo ishiliya mtukufu wahatru, raisi wahatru, gouverneur mzamani, Mwinyi Baraka wa Said Soilihi, ili hahudja yarongoze owakomori. فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. Mesdames et messieurs, chers compatriotes, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Par la grâce d'Allah, le Tout-Puissant, nous avons pu accomplir pleinement le Ramadan, ce devoir spirituel annuel, hélas, dans des conditions malheureusement inhabituelles de vie extrêmement chères. Jeudi 1er Shawwal 1445 Hijri, correspondant au 11 avril 2024, les Comoriens de l'intérieur ont fêté l'Aïd el-Fitr dans un climat pessimiste quant à l'avenir de la nation comorienne. À cette occasion, nous adressons nos vœux aux patriotes comoriens et comoriennes, aux représentants des pays amis et organisations internationales accréditées à Moroni, et aussi à tous les étrangers à résidence dans notre pays. Ainsi, nous renouvelons notre soutien à nos frères de combat en arrestation et à leurs familles. Il s'agit de Monsieur Issoufou Mmadi, Abdourahmane Mhadjou, Twahir Mohamed Darwesh, Ibrahim Abdourazak Razida, Ismaël Mahdi dit Obama, Docteur Archimède, Monsieur Désiré et j'en passe, dont le seul crime commis est de dénoncer l'injustice, la fraude électorale et de s'insurger contre le népotisme qui prend son ascension à Beit-Salam. Nous partageons le même sentiment à l'égard du président, de l'ancien président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, du gouverneur Salami et les autres détenus politiques à Anjouan et à la Grande Comore. Aux victimes du choléra, j'exprime également ma profonde compassion et j'invite à nouveau tout un chacun à plus de vigilance, car dans un pays où la santé de la population est gravement atteinte, le risque de propagation reste criant en période de festivités coutumières et de partages divers. Le mois de Ramadan étant un mois sacré de paix et de compassion, nous déplorons les événements récents survenus dans la ville de Singani, dans le Hambu. Les réactions disproportionnées de nos forces de sécurité inquiètent de plus en plus la population dépourvue de tout moyen de défense. Durant ce mois de Ramadan, nous avons tous été témoins d'un problème sérieux de manque d'électricité dans presque tout le pays, avec une flambée de prix sans précédent des produits de première nécessité. Ma conception sur cette flambée de prix est fondée sur les tracasseries administratives du service de manutention qui fixe à son gré et au bon vouloir le prix à payer à l'armateur sur les opérations d'accostage et de déchargement des produits importés, ainsi que les procédures si lourdes et complexes imposées par les différents services opérant dans nos frontières, sans parler de la double taxation de certains produits par la Direction générale des impôts. L'inaction des services de contrôle des prix contribue aussi à cette anarchie de fixation de prix aux dépens du consommateur. Malheureusement, cette situation, qui résulte de l'indifférence des autorités de fait sur le quotidien du citoyen, cette situation, qui résulte de l'indifférence des autorités de fait sur le quotidien du citoyen, risque de perdurer, car, fini le ramadan, les priorités des dirigeants de fait se situent ailleurs. Mes chers compatriotes, les Comoriens, qu'ils soient à l'intérieur ou à l'extérieur du pays, se trouvent aujourd'hui confrontés à la plus grave crise politique de leur histoire. En effet, les résultats des élections présidentielles et des gouverneurs des îles autonomes ont été contestés par l'ensemble des candidats de l'opposition. Autant pour certains médias étrangers et nationaux qui ont témoigné. Nous regrettons en revanche et dénonçons par cette occasion la position affichée par l'Union africaine et certains pays amis, au premier rang desquels la France, de reconnaître les résultats alors qu'ils ont eu connaissance des vraies observations de leurs missions respectives. Les faux calculs et incohérences de chiffres fournis respectivement par la CENI et la Cour suprême, ainsi et surtout l'absence de procès-verbal de l'Assemblée générale de la CENI sur la proclamation des résultats constituent en partie le fondement du rejet de ces élections par lesdits candidats. Cependant, nous déplorons énormément l'attitude adoptée par les juridictions comoriennes, y compris le tribunal de première instance et la Cour suprême, de rejeter les plaintes et requêtes formulées par les cinq candidats au présidentiel et ceux pour le gouverneur des îles contre les usurpateurs de ces élections. Comprenez ici, mes chers compatriotes, l'origine et le fondement de cette crise électorale qui n'aura d'issue que par une pure annulation du scrutin. Comoriens, Comoriennes, sur le plan diplomatique, le passage du colonel Azali Assoumani aux fonctions de président de l'Union africaine n'était pas sans reproche. Sa gestion des affaires dans cette organisation continentale lui a valu le statut de persona non grata dans certains pays d'Afrique et l'isolement sur le plan international. Son absence à la cérémonie d'investiture du nouveau président sénégalais en dit long. La lutte que nous menons au service de notre peuple ne consiste pas uniquement à gérer les questions internes. Elle réside aussi dans notre détermination à fonder des relations solides avec les États frères et amis, et plus particulièrement avec les pays voisins. Ainsi, nous sommes fortement préoccupés par la guerre en Ukraine et celle de la Palestine, ce pays frère arabo-musulman. Notre souhait le plus ardent est de voir ces frères ennemis se serrer la main pour le bon vivre ensemble et la cohabitation. Pour conclure, nous lançons solennellement un appel au peuple comorien de l'intérieur et de l'extérieur à se mobiliser autour des cinq candidats de l'opposition auxquels les Comoriens ont placé leur confiance le 14 janvier dernier pour un sursaut national. Seule la volonté et la détermination de chacun de nous restent le gage de notre libération, à l'instar de nos frères maliens et sénégalais. Je vous remercie. Kwezi watukufu, ho wakati, hama kawaida, mahafali hama ndayanu si yafanya, hayinu siku hama leo. Epvo ngerirenge fursa yinu, ridje ribushiriyane mhono wa idi. Ribushiriye Wakomori wadjau mhono wa idi. Riombe Mnyezi Mungu yakaya entsi yahatru iredjeyi harumwa amani eka Mnyezi Mungu yapvendza. Watukufu, entsi yahatru ngiyo harumwa udziro hakuu. Sababu ya ukaya ripvitso mwezi wa tunu, ze taabu razienshi zontsi pia, taabu za mwenje, taabu za mwendo wa hula, taabu za maesha madziro, ya bei ndziro, ze ndrongoo izo zontsi pia, ngapvo wandru walio madhwamana wa daula, kazitsu wahafilisha, ha sababu ya ukaya, ye shughuli yahawo no Wakomori, yo tsi ndo iliyo oharumwa ze roho zawo. Watukufu, tsika handza nambe ukaya, esha rimisa pvanu hakuu, ndezadjiri emwezi 14 ya janvier. Sha kabla ya nidja waswili harumwa le suala linu, ngamrengo fursa nishukuriye wananyuma wakao waka makandida wontsi pia, mahususu wahe ze élections présidentielles, wakao, alhamdulillahi rabbil alamina, so watsanu mpaka ndapvasa ngasi pvadzima, na hayina rifanyao ngarikubalianao. Tsika handza nimwambiyeni uka mahafali yanu, wananyasi rikubaliana, hayina mdzima ndasi yaone enamna pvokao ndo yadjo rongoza le twaifa. Yo nde mana pvokao mwishiya usiku wa juzi, e mwanama Kiki harongoza le twaifa, djana Abdou Soefo harongowa, nanu wabaki ngwadjo rongowa hawontsi pia, ha sababu ka wo mwendo rakubaliana, nana zindji rikubaliana, worodjo uzitanzania eka Mngu yapvendze, zikombowe entsi yinu, biidhnillahi lkarim. Watukufu, mwone zadjiri emwezi 14. Kapvadjadjiri voti. Sontsi pia karina hamba raona. Ha sababu ya ukaya, hama nde hali mdjuwao rikaya oharumwa ze voti za 2019. Be ngwa le kosa ladjiri 2019, lo fanana linu, lo sawa na linu. Sha ngapvo watsuka urelimo. Hauka le tsimbishiyo la hukaya e makandida wapasuwa kiesi, lirengwa lirendo sula. Nonge ngamshukuru uka oharumwa mwaha unu, e makandida wontsi pia rikubaliana ya uka karina upaswa kiesi, karina udjiretire, ngarendao hata riwaswili omwisoni, ili wandru wontsi pia waone ezadjiri ha ukweli. Yo nde mana ukao, ha handani oharumwa ze nyitsaguzi zikao djiri harumwa entsi, mwono ya ukaya ze televizion za dunia washawishi ze voti mbi zadjiri oharumwa e masiwa ya Komori. Ha handani mziwono harumwa televizion zindji, raza wazungu, raza kiarabu, raza kingereza, wandru wao pia wakubaliana ya ukaya kapvadjadjiri voti oharumwa e masiwa ya Komori. Kwezi watukufu, hama nde hali mdjuwao, ezihundrao entsi yahatru, rangu mwaha 2017, baada ya mwaha 2013 rara voti, rakubali uka rishindwa, Azali Assoumani hareka ze dhwamana. Mwaha 2017, hatriya mba huma oharumwa entsi. Madanganya ya kisharia, madanganya ya mikontsi, ze ndrongoo izo ziribaliya, hata riwaswili 2019, E crise yadjiri wadja umwiwono, eshi entsi yahatru idungu harumwa crise. Ridja wakati wa maha 2010 na 2023, ndani 2022, mwishiya ya ukaya Colonel Azali hatsaha yaliwone. Rawo walo pvondze, rihauliso pvadzima, ro walo hundani, rilole yaliwono, omushkili urema wentsi yahatru. Ramba ukaya omushkili unu, ho wakati rahundra pvanu, narikubali rende reshiye, eka ngapvo fikira ya utowa entsi ngamani. Wendji kwadjarelewa. Sha rikubali, rende rishiya. Ndjaparo hamba moni wa ndrongoo zindji za mbishuho pvanu yapvo. Haustehi ndrongoo ndzima. Ndo uka ibaina ya madhwamana wahadisi wayili ya wararu, apvo bo ngwahipvendze, ngapvo izo pvokao maraiya, ngariwanikao ha nafasi, ngapvo izo pvokao haini mndru ngudjo ukaya, izo zilibakia, rione namna pvokao, ndo la ladhimu rizitrendziya. Leo ntsamba uka ngamzambo mbapvi. Hasibabu ya ukaya ngapvo ntsimbo lihiziwao. Ya ukaya namdjali hadisi. Tsikandza nimwambeni watukufu ya ukaya, emahadisi yafanyisha ho usiku iyo. Yazalisa, mongoni mwa izo, baadhwi ya wananyasi walo harumwa zila ndjoli, ngapvo waredjei hunu masiwani, sha wadjau yazalisa, monano wahangu binafsi naonana na Rais Ahmed Abdallah Sambi. Eze ndrongoo izo zidja zamba lindi. Ndo ukaya o wakati rafanya mahadisi. Tsimwambiya Colonel Azali. Ya uka eka kweli ngarandzao ritowe ntsi yahatru harumwa ze taabu ziliyo. Ngarandzao ritowe ntsi yahatru harumwa mvurano uliyo. Basi yapvo e bismillah, narandise omfungulwa wahe mtukufu Ahmed Abdallah Sambi. Au riruhusu Ahmed Abdallah Sambi yende yahundrane na dzihiro, hau ridjuwa uka nge harumwa taabu. Wakati ndo uwo, hanambiya ukaya, ngamkubali fikira iyo. Ngamhuniko shahidi, ya ukaya tsionana na dhwamana wa ntsi, hanivumbuliya, djo uka radhi, tsimtsaha, rihundre shawiri harumwa zinu ngozi. Epvo nge yapvo, ngudjo djuwa wende waone Ahmed Abdallah Sambi. Uhadisi pvadzima naye. Hasibabu ya uka haini zidjo kafanyishiha, ngandzo rikubaliane naye. Tsende tsionana ne mtukufu Ahmed Abdallah Sambi. Zo ndjo mwambiyani ndo ukaya, ngamdjuwao. Muda wa maha 6, leo ro ndarafa ni maha 7. Ya mwanadamu uliyo pvahanu pvadzima. Ahmed Abdallah Sambi nge harumwa taabu. Ukaya, wakawona Sambi yera basketi. Wakahumwona yepva tenue ya kijeshi. Leo, hoshinda ya roho ndani, izo taabu. Ripvitsa wakati mwindji. Izo ndjo hamba ndo uka harumwa mahadisi yayo, Ahmed Abdallah Sambi hanambiya makalima mayili muhimu. Eza handani ndo hamba uka, ngupvesho marahaba, wandru pvokao, ngamwaniliyao, ro walo hundani, ro waliyo pvondze, wamwesheleyao henu siku. Efuso ya pvili niyesheleyao harumwa mahadisi. Hanambiya uka mwanama Mwinyi Baraka. Mi mwanadamu. Mnyezi Mungu nde udjuwo, opvahanu ni mndru adjuhisiza. Sha ze taabu zindremao rohoni hangu, Ndesi djuka umwiso wangu ngudjuka uka pvanu, pvadje pvake mvurano, au pvake umani, au pvake nkodo, e baina ya Ndzuwani na Mngazidja, na mi ndjarendwa na ini Mngazidja, sha tsirendwa na ini mndru na mrenda vyema. Eza pvili, eza raru, etsi mrende. Watukufu, ngamdjuao ukaya wendji ngwadjuao ya ukaya eza hundra Ahmed Abdallah Sambi zifikiriwa kabula wedja waswili pvala. Sina udjo harumwa mva unu. Sha ndo wambia ukaya uharumwa mahadisi yao baada ya tsiredjei. Mdzima harumwa mawaziri wa Colonel Azali. Tsiwonana naye, sababu yokaya, ilazimu e compte rendu iwaswili, wala mndru hawe yakaya, mtukufu Ahmed Abdallah Sambi hanambie mahutadjio yahahe, izo yadjo hutadjia hwenda yafanyike. Reka wadisi. Basi namweshelo pvahanu hananoka, zendrongoo izo kweli président hwambiazo, uka ngatsaho ndzia. Sha Sambi kana uroha pvala, mpaka hafanya demande de grâce. Babo. Emmanuel Shifunda we, au ndaye. Yo suala handani. Suala ya pvili, uhusu ma prisonniers. Mdzima wadjau harumwa mawaziri wahahe. Rihundrana, hasibabu yoka hanikiwa risala ya nebe, ya nereye, he mahadisi yanu. E risala ndo uka Colonel Azali hamwambia ya uka enda ambie Mwinyi, ya uka tsi donner e wastwa, e furswa, ya uka e ma prisonniers walo Ndzuwani pia watolwa. Hadja rikantsi pvadzima, hapara procureur ulo harumwa le suala Ndzuwani. Nami hapviri. Mwambia ukaya, tsinikwa risala ndje niambie gouverneur Mwinyi Baraka, sha tsambilwa wadjau nihwambie yo. Nge pvanu ngasi pvadzima pvanu. Colonel Azali hatowa furswa. He mahadisi Mwinyi yayafanya pvadzima naye, ya ukaya ma prisonniers politiques walo Ndzuwani pia wa libéré. Mimi tsimuzisa wala procureur, engwa wanga. Amba ntsushindo sheria sha ngamdjo enda nafanye liste. E muhimu, wakati ndo uwetso wa pvili rihundre liste, kana zaidi ya 20 ma prisonniers politiques. Le 5 juillet ya mwaha djana, eka ngamwesheleao, pvalawa décret ya fungua ma prisonniers wanane. Tsipara wala wandru. Ayi. Ritsoka na wandru 20 na wende mfungwa wandru wanane. Nge lazimu randise parti wa sari. Yo nukta ya pvili yonesa uka izo ola yahamba, owahe wamba tsi djao. Ridja harumwa e mahadisi yahusu ze voti. Colonel Azali hanambia ukaya, ze voti za 2024, kazina udjua zike sawa ne ze voti za 2019. Hasibabu ya uka hindri, entsi yinu ngiyo harumwa taabu bo Mwinyi. Hauka, e ma partenaires wontsi pia waripvadingo. Entsi ngiyo harumwa taabu. Eno nge hutsaha ridje rikentsi pvadzima runde shawiri, yao mahaba yahatru ne ntsi yinu. Eno nge, ngamushukuru mbushilo marahaba, warenge furswa ya ukaya ngo udjo harumwa e mahadisi yanu, haukaya o mahaba yahe ntsi. Eka karidja hundra, rafanya voti, zidjo kubaliwa no Wakomori, zikubaliwa no ulemengu, yapvo entsi yinu, ngendo harumwa taabu za djumwa ze taabu rizionao leo. Harumwa e mahadisi yayo, tsidja tsionana wadjau, ne dhwamana wahe système des Nations Unies harumwa entsi yahatru. Hanambiya uka tsupvoshelea marahaba, tsufereshe. Hauka baada ya mahadisi yahona Colonel Azali, tsionana naye pvangu. Hanithibitisha ya uka ze vote za 2024 kazina utsuka sawa ne ze vote za 2019. Tsiduwaza hauka tsitsamna nguvu, wakati yanamba uka kazina uka sawa ne za 2019, samba akubali uka hwibi. Hama eka na uratsile bangano lingwahi. Aho kwezi, zidja zendjeza entsi tukufu ya Marekani. Wadja pvanu, waonana nasi, warikubalia, warambia yoka ngarandzao risaidie ntsi yahanyu. Ngarandzo rifanye mikataba si ne ntsi ya Komori. Mikataba ya udjusa entsi inu harumwa hakiba na ndrongoo zindji. She mikataba iyo, ela kile yahayo ndzima ndo uka ze vote zinu zende he namna ya lazimu. Alors, watukufu wa opposition, e ngamboykotteo ze vote mke kamwende, mke ajali mwa izo, au ngamwendao ritsanganye pvadzima ze vote za leo. Wenge wambao kaya, e pvanu, pvanu, ngarudhwaniyo keza hatru zo ntsashi, rahane mahaba hatru ne ntsi. Rikubali wedu harumwa ze vote. Eza djiri mzione. Kazitsi zo hamba. Ewa ngezo ndjo mwambiya Colonel Azali. Eka ngofanyo mahadisi, hadisi wenu wahaho. Sha utsi hadisi wenu nasi. Enda hadisi wenu wahaho, sisi ni tsuba djoka uka mahadisi, ba yo djokaya, ngapvo djoka ushahidi, nizo djoka ulazimu rambe, nizo djoka ulazimu rifanye, hasibabu ndizo wadjirisa leo, hauka ngodjoka leo, husisi entsi, ntsini mwa pvanu waka wayihantsi. Watukufu, ngamumnikoni ushahidi. Leo barnamaji zindji za mwendelo usoni au za ndrongoo mbali na mbali zakaofanyiwa ni baadhwi ya ntsi harumwa entsi yahatru, zilala hambali. Leo ngamwonao e mashindano yaliyo, mashindano kaola afanya djao, bo ngamwendo nafanya djao. Mfano, ngamwonao weziliyo para namba. Ya uka leo pvakaziwa mapano, ya uka iplasi Sambi na Bashar wendo wandza wahe, pvatsu ngariwahao. Zo ndjo mwambiani zila tabu. Ila tsi nde daula ya Shini. Ola Shini wa ulo Ndzuwani, ulo fanya mzi wa Mausela Kanti. Haparwa yadja afanye shezo bweneso, yamoneseni, ili le gavani lale, ya president lalatse. Nane kahendo fanya ndrongoo, kazitsina mbano, utsoka yontsi, hauka ni ndrongoo zifanyiwa, uzofanyiwa étude, ifanyihe namna gani. Na mwone zadjiri harumwa El Maarouf leo. Malgré ze mali zatolwa, yontsi piya ngamdjuwa uka, hotsopvira Mwali, ya wasulu harumwa le djumba lilo, e ngudjoka upvira nda. E upvira Volovolo. E upvira ambassadeur, e upvira handa. Pvadzima na izo. E madji yorumiya ngayo nda. E umwenje ritsohundra mwemba mwenje na uniha, e djumba hama nda lila ngarudunusho mwenje ndi. E traitement de déchets ndo la izo piya, zontsi piya zitsofanyiwa uka, samba wa ha lapitali, wako mdjini ha lapitali. Pvakaza tolo para namba, mnakazo para namba. Yotsi ndina mna hende sasa. Si yayo hende so ha barnamaji. Si hende so ha fikira. Ewa nge kwezi. Ngariwanao na ni fikira. Za uka leo pvake uhombi pvanu ntsi inu. Neshelezize harumwa mawaziri wa ndrongoza. Ba ngawe yanambia uka Sambi hanifungu mezi 6, ewe bo wamfunga mamfukare. Hanambia uka Sambi hanifungu mezi 6. Ewa nge, ngamdipvo leo. Leo ngasina mamfukare. Ewa nge watukufu wa Komori, tsikaza mwambe uka, eka mwishiya hamba ngarandzo mahadisi, na mwambiye uka, enda hadisi wenu wahaho. Ba kapvatsi uaminifu wa mndru udjo ufanya mahadisi yena wotsena. Watukufu. Harumwa ze ndrongoo ikao ndo rilo nazo, watukufu makandida, rikubaliana ukaya ngelazimuo rihime pvadzima, ridai omroho wahe ze voti zila. Yo nde mana hukao ngamrongoa fursa yinu nimwambieni ukaya, oharumwa ze menaces zifanyiwao, kazitsufanyiwa walo pvondze. Nasi rilo hundani, nasi ngasi pvanu karina uroho. Ndona rishangaza tendo nungu yarende karina ulawa pvanu. Hayini yadjokandza fanya nafanye ngasi pvanu. Karina utrawa, karina uroha, ngaridjo baki harumwa entsi yahatru. Hauka izo riwaliliyao nde ntsi yahatru. Ewe nge watukufu, eshidjo urinika nvuu, ndanyi bo Wakomori. Kapvatsi mbapvi hanu emakandida tso tayari rende. Etaradudi yahatru, ouhara wahatru mdzima, karitsu razali, ngariro Wakomori. Enga mdjo uridunga, na mridunge, kamridungo, ngamdjo uriso tofali. Ouhara wahatru ndo Wakomori kawaridungu. Epvo nge ngarongoa Mwenyezi Mungu. Nyi wandru mwadjuha ha windji, mwavote makandida mbali na mbali. Rikubaliane uka entsi yahatru si nde ridjo hikomboa. Mimi ngamwambieni uka tsi ngesho harumwa entsi ya Senegal. Entsi ya Senegal ikana dictature yindji. E dictature iyo, ngamwambieni ukaya, harumwa makati, e maraisi waka harumwa ze ntsi za Afrika, surtout francophone, eni yaka handza yende voti, haka ulenda yesoma Senegal. Yo ni hali uwidzi waka. Basi ho waswili 1992, Wasenegali welewa. E réaction yafanyishiha omwaha uwo, itsongeza rangu ndapvo, e Senegal yabadili yo maraisi. Leo ngamwonao uka eni ulo harumwa yezi, owindji ndeka hafanya manda mbili, e manda ya raru ngulo. Macky Sall handza djizingare, Wasenegali wahara. Epvo nge kwezi, Sonko kadjakana nvuu, udjumwa ezo rilo nazo. Sha ze nvuu za Sonko nde population sénégalaise, waelewa uka inde ntsi yahao. Epvo nge watukufu, Azali Assoumani ze nvuu yalo nazo yarishangazao. Izo tsi nvuu za mihononi. Uka maha 80, kadjadjo shinda masabishane nasi. Sha izo nvuu za majeshi yalo nao wamzingiza. Ha ikundi sha majeshi. Basi Wakomori nazingize wana hao. Wakomori nazingize makandida. Eni yavoti mndru namzingize, rikubaliane usiku ndzima. Rise udziya mimi to Azali Assoumani. Hauka riwono. Riwono ezadjiri harumwa ze ntsu mbili zinu. Owana hatru waro. Nengwa karidja waruma. Karidja djuwa wakafanya. Sha pvo wazifanya riwono ze conséquences. E conséquence ya handani, wandru wala wapvambana. Wanenge ritsora mbakiyo, wao washashi wadjo baki mubio. Pvangele kiyo yarishangazao, ndani mwalo rishangaza. Hauka, eni mndru mhara yetso ndo shangaza wandru. Mungu wa Mungu adjura rete, namna rete. Sha ngamwambioni watukufu wa Komori mlo pvanu. Nano wanishiliyao, ngamshukuru Mwenyezi Mungu. Ya uka tsifanya hazi muda maha 5, harumwa le isiwa la Ngazidja, leo ngasina zaidi ya maha 8, ngamamini uka ndjarenga mbendru ya daula. Ema nge ikale wanga ngwanifungao, ba tsamba pvaro wavoti za ndrabo, ba tsamba ndjakubali. Tsina utawa. Tsina utawa. Ngamdjifahari. Ya uka mi tsi ndo wadjo kahamba wewe. Mi tsi ndo wadjo kahamba wamenye ndrongo. Sha alhamdulillah, tsizingara dhwamana zangu hata djendro. Izo kweli, haini mndru ye ula bunduki, hata Azali ye wira. Hata wizingaro ye wira. Ema nge kwezi, eka hamba ukaya ngorishangazwa bunduki. Ema nge kwezi, ho wakati nele djuka. Ngamwamini ya ukaya mdrutso wa hale, e makandida watsanu, wadjo reke décision ya nani. E fursa rambiyawo wa masiwa, wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Ngazidja, lukandi ke konyo ndzima, eka rirenge décision ya hezi djoko lazimu rifanye, rizifanye pvadzima no wa Komori, na ngasina twamaa uka ngaridjo zifanya pvadzima nao. Inshallah. Kwezi watukufu. Inshallah. Hama ne hali romba Mwenyezi Mungu, riswali idi ya kheri, ngaridjo uswali zindji, Mwenyezi Mungu arinike zindji eka Mwenyezi Mungu apvendze. Amina. Izo ndizo romba Mwenyezi Mungu. Hasibabu yapvo, ngamdjo mwambiyani ukaya, marahaba mendji, marahaba mendji. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu, hama nde namna radunga haundo, makalima marahafu yatekeleziwa pvanu. Kapvatsi haja ya ufanya talazuza harumwa e discours yatolwa pvanu. Ukaya hena mndru haelewa. Hauka ezindji zahambwa pvanu, izo tsi ndrongoo wandru wakahishiya, sha izo ndrongoo wandru waona. Emenge yapvo izo wandru waona, wandru kwadi wakentsi, wandru wasifuna. Haizo ndo shukuriya le tengo djitukufu laswili pvanu, ili ridjuse wo mkontsi, ngadjo enda na utsaha mze watru mdzima yarinike fatiha, ili ridjo djusa wo mkontsi, riredjeyi yo makazini ya kheri, hena mndru yaeneze zahambwa pvanu, ya ukaya montsi ntsi yo kedji urumwa ha tsi gozi tsa mvutsi ndiyo. Hainu dia. Ntsi yo kedji urumwa hainu dia. Eza pvili releze ukaya, kapvatsi mndru djo lawa pvondze yadje yaruwaniye, mpaka sisi ridjuwe ridjaniye, nge wadje wadje mndru yadje yarumbise, yao ha ushashi, le ndrongoo lazimu iretenewa harumwa e makalima ikao nde yambishiha pvanu, ena mndru yaeneze harumwa wandru wontsi piya, waelewe ukaya, ezidjiriyo sontsi piya ngaritsingo koza. Ngasi harumwa e djahazi, hata wafusa le djahazi ye madji yeheya ngatsingo djuwa rohora pvao. Rowalo dja pvo dju, rowalo pvontsi, rowalifusa, ngaso djahazini sontsi, e madji ngatsingo djo rirohora sontsi piya, hapvenge narifanye irumbi ya entsi yahatru, haizo wazee watru warinike fatiha, ridjo djuha redjeyi yo makazini. Ngamundziso swala batsono Azali he hantsi yo harumwa ntsi mpuka eza tanganya pvondze. Harengwe nda atilwa marupu la yeshe, atsoka wa yeshe. Ye pvala he hantsoka yeshe président. Ye pvala he hantsoka ndi, oka haka. Ngaridjo pvoshe fatiha, ngaridjo urele djawabu lahe. ولنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. وإياك نستعين. وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ya Allah, ngarihombawo, ulamulenge liwe ntsi lemewa. Mwenyezi Mungu atuwe harumwa shehida shilo harumwa Komori inu. Yaremeshe mfaume kamdjo faye Komori aswa mwenye baraka ya Rabbani. Wana wamshangiliye tsena, waheze Komori honga maliye ya siha. Wanu wohwisha shikomori, ngalo shikomori abasawishe Mwenyezi Mungu. Ngatoka mdjo kawijibu, hukana harumwa na mabali, rinjia harumwa shitati. Ya mori ngalifungo edahani kamili, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Ya mori ngalombao. Hasa wale na balo hame masiwani, Ndzuwani na Mwali. Na mwime mpaniya, wewe ngazi ya ipaniya, ngasi wanu. Ribila mwibada kani wana ya owane. Mbotu harumwa leba linu. Yanga ndoka Mwenyezi Mungu kamjibu. Na sika ruhame wa Azali, utsangamize Komori. Usifanye usulu yangamiza hane yangamia. Puliliya ezi unike, ya ubiwani Mwenyezi Mungu kamzuwani, kani no, nogore Komori ke bazima. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وأذل الشرك والمشركين. آمين. Ya Allah, towa ufasiki ulo harumwa Komori, no ufisidi ulo harumwa Komori, ne mansi yanu yanu ya uratsuba si usowontsi. Nawe mfaume ngo saidiyo, ngauna fumbuku waho. Ngwatso zitabu zilo harumwa Komori ya Rabbal Alamina. Ngwatso zitabu zilo harumwa Komori ya Rabbal Alamina. Ngwatso tsanganye Komori tsitsambaliye, mana ho tsambaliya na awe wa Azali. ne mna ikundi wahaho. صلى محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marahaba mendji. Ngadjo redjeyi ha kheri yo makazini ralawa. Ngwadjeliye rihundre wa ora warantsi ya pvo ngwao wanono. Insha Allah, rike namo rihundrana harumwa marenge ya saya rambe za kheri tsena, insha Allah.